Simna Tomakari o Tipra Mothani misilo thangwi kiphil phuru malkhung philwi dukhu manjak rokno GB saknai nogo thangwi naikha BJP ni candidate Indrajit Debbarma tei Mongol Debbarma song. Koktwmao saimankha, miya sangrong salo sarik dam 3 ni simi dam 4 hai ni kwchar jorao no borok Subol Singh ni panda paiwi Hejamara twi Kamuk Sora twi Tomakari parao thangwi tonglaimani malkhung khungsa Bolero truck. Arono kasalai thanglaimani kaisa chomoni phernani jagao pherslap manya wngwi harungo kwlai thango, tai baksa ba bakhlaikha, baksa ba sinjrepjakkha, baksa ba yakung baikha, baksa ba khaklap dukhu mankha, bokhorok dukhu mankha. Abo hai khe jotoi 15 jona malkhungo kajak tongmani bisingo khoroknwi jagao no malkhung bai sinjrepjagwi langma arikha. Aboni yagulo tai dukhu manjakrokno dati dodoro kebono ba Hejamara saknai nogo, tai kwbang kotor dukhu manjakrokno GB saknai nogo tubujago. Aroni bisingo khoroknwino thwikha hwnwi saklai rwkha GB saknai nogono saknainirok. Tai a patimungni ulo logi logino aro Tipra Mothani candidate Rabindra Debbarma thangwi naimani yagulono sanja jorao thanglaikha BJP ni candidate Indrajit Debbarma tei Mongol Debbarma song. Borok thangwi sak hamya ni nukhungni borok tei sak hamya wngnairok bai kok salaikha, khairokmani yapharkha tai dati dati hamnani bagwi diyai laikha BJP ni candidate rokbo. Rajnitini haparo naharmung sanmung juda wngwi mano, phiyaba borok borokno wngwi nasikna nango, naina nango, kaham hamya jorao tongna nango hwnwino chongbari jorani o patimungno belai khe kha sajak laikha joto rajniti netarok. Tai sak hamyani nukhungni borok tabuk election rwida manwino eba o sak hamya kwlainairok vote rwida manwi sino, obo twibo babaisa phasing vote ni kaisa kwchang kwchang chongbari wngwi tongmani jorao obo hai dukhu manmani kaisa belai kheno deramung kotor hwnwi khakamung nukjak sijakrokni tai kha khlaikha BJP ni thangwi nainai netarokbo haino. Chwng bo road show ni Tipra Motha ni tongmani, hwnkhe pai akornai nogo thangna naimani ta, lama o accident wngkha ta. Bo jaga accident wngkha? Abo hwnkhe yang Rubanga bai Das Gata puja kwcharo kunu gari cholaiya, ekdom gari speed, gari driver chuwak nungjak. Chuwak nungjak da gari driver? Chuwak nungjak. Bole kunu kisu de wngkha? Bo hospital o kwlaikha. Hinkhe abo hospital o kwlaikha. Emne koita somoi rok wngkhna? Abo hwnkhe wngkha 3ta rok. Malkhungo koi jona borok tong? Sariman. Ang je nukma khe 13 jona hai ma tongkha. Accident wngmani de 13 jona na malkhung kajak? Kajak o simi 8 jona kahai ma tongo. Baksa Das Gata o nongkhorkha. Yang salkung bono tongna hinwi kha. Norok emne khe tabuk koijon, tabuk accident o injured wng tong, koijon thwikha, thwimani kunu Mangnwi thwikha chwla masa bwrwi masa. Jaga? Jaga no. Norok aphuru kunu saimankha? Ang khe saimano, ang khe sakani notification ang baklai Das Gata o khobai phaio, phatwi phaio, gas kuli rok tongkha. Tabuk jora kunu te nongni o constituency o MDC ba minister rok tongo, phaidi nai phaikha, omo hai. MDC khe phaikha. Acha. Minister phaikha. Tai kunu neta rok phaidi nai phaikha? Neta rok phaikha. So phaikha? Phaikha motamuti jotono. EM rok bo phaikha. Hwnkhe tabuk iko BJP ni candidate Indrajit phaikha. Acha. Gan kaka ar kwlai block chairman tabuk ta bo phaikha. Nini sinimung khe? Ani Soron Debbarma, gan kaka. Hambai, belai khe kha khamo, tai uansukna bo nango. Tini obo hai kheno thaitingo sairigo, joto 5ta rokni jorao khnakha. Chini kaisa rally o, kaisa gari accident wngkha hwnwi, obo rally hwnkhe chini meeting choli tongmani ah jorao SDM o plus chini party ni alada meeting. Hwnkhe aboni yagulo khnakha khoroknwi jagano thwikha, tei 11 jona dukhu mankha hwnwi chwng aphuru no khnakha. Hwnkhe chwng meeting paimani loge loge no tabuk Delhi o khapangma phaikha, phai aphuru loge loge no chwng malaikha, kok salaikha, tei khoroknwi je thwinai aboni guardian no bo malaikha. Hwnkhe chwng hospital o doctor rok bai bo kok salaikha, jate borokni nangkukma treatment manna twi, tei borokno bwswk bahai khe help khaimani khaina twi. Chwng sakha chini party ni torof theke tei byaktigoto torof theke chwng je help khaimani khainai. Ebong serious dak je kwthang tong tongo, serious khoroktham tongo hinwi sao. Aboni bising Jomna khoroksa, Rabindra khoroksa, tei khoroksa no samani borok. Borokno sakha bongni je nangmani treatment khaidi, chwng chini torof theke request khlaio, tei chwng byaktigoto torof theke tei party torof theke bo chwng bahai khe help khainani khainai. Patimung koita rogo pati khna? Patimung 3:30 rogo wngkha hinwi borok sakha. Phano ang to exact jaga o to khwnaliya, 5ta, exact 5ta o chini meeting choli tongphuru ang hwnkhe borok bai malaikha, motamuti joto guardian bai no malaikha je injured ni guardian rok tei thwijaknai ni guardian rok bai borok bai kok salaikha. Kubui kubui no kha khamnani kok, tei accident wngwi thangna hwnwi khe tamo khamnai kok kwrwi. Kaitor bongni logi tongnai, tei chwngbo bongni logi tongo, bongni nukhungno Kaitor khakchangma rwthung, tei chwngbo chini torof theke je mansak help khainai. Tini je nukmani, Hejamara o kaisa Tipra Motha Party ni kaisa rally tongo. Rally o nukha, ang campaign khaina bagwi Debbarma jorao tini Mujibur District ani kaisa Bidhan Sabha tongmani, pore khnakha, Rupbhanga kaisa jagao accident wngkha. Accident wngnai rokno rak phaiwi chwng satham nogo rijigwi nukha. Belai no uanama singcha. Tini to already thwikha. Tei baki rok condition kaisa serious. Amano ang Isorni thani prarthana khai, borok dati dati no susto wngwi nogo kiphilthung. Ar thwinai borokni je tola ano santi ebong borokni santi manthung. Amono ang bwskango kwthaio borokni bebakno dati dati susto wngwi. Sir, nwng to ekjon je oroni je constituency ni kaisa prathik hisabai tabuk manjak, phiyaba tomung se nwng chongmari o aswk khamplai rok mankhe bongni bagwi tamo uansuknai bwskango je thwinai khoroknwi ni bagwi? Naidi, accident to wng thangkha already. Tak sanai bo ma borok kisa kisa glak. Je thaimansak borokni poribarni bagwi rinai jora rwno borokno chubachu ma khainai jotono.